Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thih zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team mizapi nan hmaika ah hika kan rak chuak ṭhan. Tuzan hi zahan zan ah kan thanh cang bantukin Pu Kio Luai a rak ṭhu ding a si. Atu kha atu le tu a lut i an line a tla lengmang i line ṭhat deuhnak an han hawl i an i remh cuahmah i zei an lawh lai kan kan van fiang thlu lo. I an van lut i line a ṭhat lo caah an aw kha a fiang thlu lo caah khan an van i remh cuahmah lio, an van tuah cuahmah lio kha si. Le hika tuzan ah a rak ṭhumi hi CRCM in nai zan tihni i CRCM Crucius i Pathian dawtnak a theimi hna Buddhist in Khrihfa a rak lutmi kan unau hna pahnih Pathian dawtnak a theimi hna kha tuzan ah hika hmunhma ah mizapi nan hmai ka an rak ṭhu i an hmuh an tonmi lawmhnak le Pathian dawtnak kong zong kha mizapi te nan hmai ah tehte khannak tete zong program caan zeimawzat an siaherhmi kha an hun nei ve te lai. I tuzan ah hin tu bantukin kan hmaika a ṭhumi hna Pathian dawtnak a thei i khamhnak a comi hna nih an hon chim lai dingmi hi i ngaih a um taktakmi si caah hawi hlan ah anmah bia kan ngai hmasa hna lai. Cu hnu ah cun a hnu deuh ah Pu Kio Luai bia kan hon ngai ṭhan te lai. Asiahcun tuzan caan ah mipi rak kan zohtu lunglawm tein kan in don hna. Ram le miphun ca nunnak a thapmi dihlak upatnak kan pek hna. Hliam a tuarmi, a ngan a fahmi, thong a tlami dihlak ca thlacamnak in siseh, neihchiah chaw le van siseh kan ti khawh tawk in ramleng a ummi mizapi nih dirkamh peng hna usih. Nan di an dihlak in ram le miphun ca harsatnak a tuarmi paohpaoh upatnak kan in pek hna. Pathian nih nan harsatnak in theihpi hram hna seh law nan ca a ṭha bik in lam in hruai zungzal ko hna seh. Ram le miphun ca ral a do cuahmahmi nunnak a thapmi hna kan ralkap dihlak upatnak kan pek hna. Tuzaan ah rak zohtu mizapi vaurawng phei siar tuah dingin zaangfah kan in nawl tawnmi hna kha a thar in ka van nolh ṭhan, rak kan siarpiak ṭhan rih u. Mi tampi nih tuzaan ah vaurawng tlang in chimmi bia hi an an theih khawh ve nak hnga ding caah rak kan bawm hram u ti kha ka van nolh ṭhan. Asiahcun atu caan cu Pu V. Kheling nih kan hramthawknak thla kan campiak lai i cu khawh cun kan biaruahnak lei ah caan kan hmang lai. Thlacam sih. Dawtu Pathian, kan umnak hmun cio ah lam na kan hruai. Atu caan zong vaurawng buantual ah Bawipa nangmah nih na kan tonter ṭhan na cungah kan i lawm. Atu zan hi kan i lawm khun. Bawipa nangmah sinin nangmah dawtnak, Bawipa a thei tharmi Nangmah cu ka pa tiah an autu hna muihmai te kan hmuhmi a si. Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzan ah kan aumi hi kan miphun nih kan tuar cuahmahmi, kan herh cuahmahmi a si. Bawipa a ngaitu a theitu vialte thinlung chungah rianṭuan in chanchuah a haumi, Bawipa zuanhnawh a haumi zuanhnawhnak thinlung, Bawipa nang nih run kan pe hram ko tiah kan nawl. Kan hrammi na dongh tiang kan caan kan sining na kut thiang kan in chanh. Nangmah nih lam kan hruai, na Fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Asiahcun kan caan kan van peh lai i tuzaan ah rak kan zohtu mizapi tutan ah tlang kan aumi hi kan ralkap hna PDF, CDF, CNA dihlak raltuknak ah hliam a tuarmi paohpaoh zualhma kutke a bul i mit a caw i hna a chetmi hna zohkhenhnak ca le bultawlnak ca tiah tlang kan au i vaurawng nih kan i hmaithlak bikmi a si i Pathian nih mizapi nan thinlung chungah rian a ṭuan i nan kut nan samhmi thawngin nihin ni tiang kan ral dohnak thawk in nihin ni tiangah tlamtling tein kanmah le kan ti khawh tawk le kan khap tawk tein ral ruangah hliam a tuarmi hna hi nihin ni tiang hi mizapi le vaurawng i bawm in kan zohkhenh khawh ko hna ti hi van chim hmasa ta ka duh. Tuzaan zongah zahan zan zongah tlang kan rak au tikah phaisa in thongkhat rak nan rak chuah tikah kan i lawm taktak. Hi rianṭuannak ah Khrihfabu in siseh, community in siseh, a khua in a family in mission department in hi rianṭuannak hi Pathian rian kan ṭuan ti tluk in thinlung put ah chia in aho paoh nih zaanghlei cawi in nan thinlung kaupin rak kan on piak u law nan kut rak samh hram u ti kha van in nawl ṭhan ta hna ka duh. Atu cu Aizawl CRCM lei in kan siamah ci kan van sawm lai i amah hi atu lio ah Aizawl CRCM ah mizaw zohkhenh i ṭuanvo biatak tein a la i hetchet tiah a tawlreltu a si i ṭuanvo neitu a si caah amah caan kan van pek lai. Tuzaan mipi sinah hawi hlan ah chim duhmi van chim seh law amah nih a chim dih khawh in a nau le a zohkhenh liomi hna pakhat pakhat in a van sawm hna lai i mizapi nan hmaika Pathian dawtnak tete khannak le an hliamtuarnak kong he an thinlung ummi tete chimnak caan kha kan van pek hmasa hna lai. Cu hnuah Pu Kio Luai tu cu caan pek khawh kan van i zuam te lai. Lai a ṭhat ahcun. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah ka min cu Pi Ni Len Ṭial ka si. Thantlang ah rak ummi ka si i atu cu Aizawl CRCM ah hin mizaw zohkhenhnak Vaurawng Medical Team nih an tuahmi CRCM Aizawl ah mizaw zohkhenhtu camp ah duty in rian ka ṭuan lio a si. Cun finance secretary zong ka si timi te kha pakhatnak ah ka kong ka van i chim ta. Tuzing ah hin hika zawn medical team ca i fund kawlnak ah ruah lo piin ka hong lang ve le mizapi nan dihlak in nan dam cio hna maw, nan kut kan tlaih hna timi te zong kha ka van chim duh. Tuzing i hika i sawmmi hna pahnih kong hi a biapi in ka van chim lai. Kan camp ah hin atu lio ah hin mizaw hi pakul dengmang kan um. Pakul dengmang, pakul hrawng kan um le mah ah hin a biapi cem hi atu lio hi mitcaw deuh an si. Mit hnih ning in a cawmi hi minung pathum an si i mit khat a cawmi hi tu hi an tam ngai. Le mah hi ai hliammi pawl hi a mit a cawmi hi mizaw thar hlam si loin an mit kha an i hliam le mah an i hliam hnu ah khan an van i khong hna le minung pali minung panga ti bantuk an si hnu ah khin an rual tein an pule nih an van thlah hna le a phuaih phuaih in an um hna. Le mah hi tuzing i a hong ṭhumi hi Sagaing Time Humalin Humalin i a ummi pawl an si. Le annih phuaih hi midam lo hi minung pali an si ve. Le pakhat cu atu hi Aizawl Delhi ah a mit kha ruahchannak a um pah rih ko. Kalaram ah khan lan u an ti hna le pakhat kha Kalaram ah a lan le asinatein ruahchannak a nei ko an ti natein an va tuah tikah vanchia ngai in a ṭha kho ti lo le atu hi Delhi ah a caam cuahmah lio a si. Le tu ah nan van hmuhmi hna pahnih zong hi mit khat veve a cawmi an si. Ka pawng deuh i a ummi hi Mawngkawng timi a si le anih zong hi a mit khat talei hi a cawmi a si ve. Le anih hi Aizawl ah khan kan hlai la le a ṭha ko la tiah khan an ti le an van hlai le a ting dengmang in an dih na tein tu hi a ṭha hlei lo. Cucun kum a kum hi cu kum 19 lawng a si. Cucun hi a pin deuh i a ṭhumi hi a min ah hin Dulung ti a si le anih hi Kawl ralkap ah Kawl ralkap ah hin kum 19 chung a ṭuan cangmi a si. Le Kawlram ana van ting ah khan a lung kha fak tuk le CDM a tuahmi a si. Le CDM a tuah le ka kum zong a upa ve cang tiah khan ralkap cun i din lawlaw ko ning tiah a ti natein kan nau le PDF pawl cawlcangh ning le umto ning a hmuh tikah a zoh kho hna lo i ka zaang a fak a ti le PDF pawl hruaitu dingah khan a lut ṭhan. Le tinṭan hna a pe hna, hriamnam hna a tuahpi hna, cuticun a tuahpi hna le mah hriamnam an tuahnak ah khan a mit kha ai khawng ve le tu hi mit khat talei hi a caw ve mi a si. Le annih hi Humalin peng hi anmah zong nih hin an van chim te ko lai na tein Kawl holh i an chim lai caah khan tlawmpal in an konglam te hi van chim ka duh. Annih Humalin peng hi ral an tam ngai. Kan doh cuahmah mi Sitkhawngsi ralkap pawl lawng si loin Sianni timi zong an um, Pyusawṭhi timi zong an um, cun Kate zong an um. Makha vialte kha an ral an si dih. Le kan ral an tam tuk le kannih cu kan doh cuahmah mi Min Aung Hlaing te si loin kanmah le kanmah hi kan i kap peng le kan hawi le lila he zong hin kan i kap ee an ti. Nannih Laitlang hi cu nan i ning deuh, kannih cu hmunhma zong kan nei lo le cuticun khuate hi kan i cuh le khuate hi kan kap. Mah cucun kan tei hna le kan um ve. Cucun an kan kah i an kan tei ve si le an um ve. Cuticun khua kan sa an ti le ral lakah hin kanmah nak hmanh in ral tam deuhnak hmun ah hin a um ve mi an si. Le hika i ka pawng i ṭhumi pa te hna hi voili kai tu manh a ti, ral voili ka do manh ee a ti. Le annih cu sui chuahnak hmun kha an si le anmah zong hi sui hmun cu a bi te khi kan nei ve a ti. Phaisa cu tampi cu a lut lo na tein a lut pah lengmang ve a ti. Le kanmah hna hi kanmah le kanmah kan i do, kanmah le kanmah kan i kap kan ti na tein kanmah bantuk zong hi an rak um ve ko timi te zong kha van chim chih ka duh. Cun nai ah khan kan camp ah khan Farm Chin Baptist Church timi pawl sponsor in crusade kan tuah le mah hi crusade kan tuahnak ah hin cawnpiaktu hi Saya Zaw Htun timi pa hi kan sawm. Le Saya Zaw Htun cu Rengkun i rak um tawnmi a si. Lal Thlamuana ti seh le a min cu Mizo holh zong Mizo tluk in thiam, Kawl holh zong Kawl tluk in a thiammi si le cunih cun a cawnpiak hna le anmah pahnih te nih hin Pathian bia kha an cohlan. Le kan lung ai lawm tuk hringhran. Mah cucu mah hi crusade kan tuah hlan zongah hin zarhpi ni chiar te hi pumh dih khawh ah hin camp ah hin kan pumhpi lengmang hna le annih Kawl hi an ṭhatnak cu nawl an ngai tuk. Kan camp i an hong um ah hin ṭha tein nawl hi an ngai le ei caan ah ṭha tein an ei, ih caan ah an it, kan i pum la kan ti ah hin nawl ngai te hin pumh ah hin an chuak le an ṭhu. Midam lo khi an va zenh deuh ko zongah khin an tho, a celh lo taktak mi dah ti lo hi cu an tho le pumhnak ah hin an hong chuak tawn. Cu pumhnak ah cun Thlantlang in Reverend Sang Hmun siseh, cucun Hmawngtlang in Pastor Reverend Thang Sui siseh, cu hna pahnih nih cun an i chawng lengmang le cuticun zarhpini chiar te an kan pumhpi. Mah cu Pathian bia an theihmi kha atutan ah hin anmah pahnih zong hi nan van hal hna la le zeitindah an cohlan ning a si timi hna kha kan lawmhpi taktak hna. Zapi te nih thlacam piak an hau timi te kha tawi tein an konglam ka van chim ta kai lawm. Kan i lawm tuk siamah ci na van kan ruahmi a ṭha i pakhat hnu pakhat in khan nangmah nih khan na naule kha biachimnak kha van pe hna van sawm hna law ahodah aa rem deuh lai timi tete kha van sawm hna law nangmah nih van kan ṭhihruai ta law ti kha ka van in nawl. I share rak kan tuahpiak cio u. Tu atu hi tu zan i kan program hi a lian ngan tukmi vawlei vancungmi tiang zong nih an i lawmhmi vanmi tiang zong nih an i lawmhmi Pathian zong aa lawmhmi kanmah zong kan i lawmhmi taksa damnak si loin thlarau lei damnak CRCM vaurawng hmangin Pathian rianṭuannak atu bantukin Pathian a thei lomi nih Pathian an theih khawhmi hi a lianngan cemmi a si. Vaurawng rianṭuannak ah a tlamtling bikmi awngmin hmuh a ngan bikmi cu hi hi a si ko ti kha kaa lawmh tuknak ka van langhter duh vemi siseh law Sayamah Ci nangmah nih pakhat hnu pakhat in van sawm hna law caan van hmanter hna. ဆရာတို့ပဲပြောလိုက်တော့ ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ဒိုးလုံးလို့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်တို့ခန္တီခရိုင် PDF ကပါခင်ဗျကျွန်တော်ကမျက်စိမိုင်းထိပြီးတော့ဒီ eyebrow ကိုလာကူတာပါခင်ဗျအဲဒီမှာရောက်တဲ့အချိန်ကျွန်တော်တို့ CRCM မှာနေပြီးတော့ဆေးကုသမှုတွေကျွန်တော်တို့လုပ်ရတယ်ဗျအဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့သွားရေးလာရေးကျွန်တော်တို့အခုစားရေးတောက်ရေးနေရေးထိုင်ရေးဆက်စအရာရာဘာမှလူလေးတွေမရှိပါဘူးခင်ဗျစကားပြန်နေရအစကျွန်တော်တို့နေနေတဲ့ချိန်ဒီမှာလည်းဒီစနေတနင်္ဂနွေတွေကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တွေကိုအမြဲတမ်းလာပြီးတော့ဆုတောင်းအားပေးတဲ့လူတွေလည်းကြုံတွေ့ရပြီးတော့အင်အားတွေအများကြီးရပါတယ်ဗျ။အခရုစိတ်ကျွန်တော်တို့၄ရက်ကနေပြီးတော့10ရက်နေ့အထိလုပ်ပေးတဲ့ဟာမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့အကြောင်းတွေသိရှိရပြီးတော့ဘုရားသခင်ရဲ့မေတ္တာတော်တွေလည်းအများကြီးခံစားရပါတယ်ခင်ဗျ အာမင် အဲကျွန်တော်တို့ခုဒီမှာလာပြီးတော့ဆေးကုရတဲ့ဟာမှာခုလိုအခွင့်အရေးတုတွေရရှိတဲ့အတွက်လည်းအများကြီးကိုဝမ်းသာမဆုံးဖြစ်ရပါတယ်ဗျအဲကျွန်တော်တို့ခုလာတဲ့ ဒီအဖွဲ့ထဲမှာကျွန်တော်ကတော့လူကြီးအသက်အကြီးဆုံးဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီမှာအဆက်ဆက်အရာရာသူတို့ရဲ့ဆေးကုသမှုတွေရောသူတို့စီကံထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်မှုတွေရောလုပ်ရတဲ့အခါမှာဒီမှာကြုံတွေ့ရတဲ့ကိုကြီးစောင့်ရှောက်မှုတွေရရှိတဲ့အတွက်ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့အတိုင်းမသိဝမ်းသာရပါတယ်ဗျအဲဒီမှာစားရေးတောက်ရေးတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘာမှလိုလေတွေမရှိပါဘူးခင်ဗျအဲမနေ့နေ့လဲစစအရာရာကျွန်တော်တို့လူနာတွေနဲ့အစီအဆင်ပြေအောင်အကုန်လုံးစီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးပါတယ်ခင်ဗျအဲကျွန်တော်တို့အခု crusade မှာကျွန်တော်တို့အများကြီးဒီဘုရားသခင်ရဲ့အကြောင်းတွေသိရတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီဘုရားသခင်ကဟိုဘယ်လိုကနေကျွန်တော်တို့တွေကိုနေရထိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေဘယ်လိုမေတ္တာထားရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တို့သိရှိရပါတယ်ဗျအဲအတွက်ကျွန်တော်တို့ကလည်းဟိုဒီမေတ္တာတရားရဲ့ဟိုဟာတွေကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းလဲထိတွေ့ခံစားနေရတဲ့အတွက်ဟိုယုံကြည်မှုအပြည့်ရှိပါတယ်ခင်ဗျခုကျွန်တော်တို့ခုဒီ crusade 10ရက်အတွင်းမှာဒီကျွန်တော်တို့ကိုတင် जा ပို့ချပေးတဲ့ပါစတာတွေဒီဟိုတရားဟောဟိုဆရာတော်တွေအဲသူတို့တွေရဲ့ကျေးဇူးနဲ့ကျွန်တော်တို့မသိရသေးတဲ့အသည့်တွေအများကြီးရပါတယ်ခင်ဗျအဲအကြောင်းကျွန်တော်တို့ခုဒီဘုရားသခင်ရဲ့မေတ္တာတော်ဒီအဆုံးအမတွေရဲ့လက်အောက်မှာကျွန်တော်တို့ဟိုပျော်ရွှင်စွာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့နေထိုင်သွားမှာပါခင်ဗျခုလိုပြောဆိုခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းအများကြီးဝမ်းသာပါတယ်ခင်ဗျ Kan i lawm. Atu hi a van chim dingmi hi cu Mawngkawng timi si, country myone humali min si ve. ရတယ် ဟုတ်ကျွန်တော်နာမည်ကတော့မောင်မောင်ကောင်းလို့ခေါ်တယ်อืมကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုပဲမိုင်းထိပြီးအဲ့လိုမျက်လုံးတန်ရာကြောင့်ဒီဘက်ရောက်လာတယ်ဒီဘက်ကအဲ့လို CRCM ရဲ့အကူအညီစောင့်ရှောက်မှုတွေလည်းအဲ့လိုရလို့အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးအဲ့လိုအဆအဆအရာအကူအညီပေးတဲ့သူတွေလည်းအကုန်လုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဓိကတော့ဒီ crusade နဲ့ပတ်သက်တာတော့ဒီဘက်ယေရှုခရစ်ခရစ်တော်ဆိုရင်တော့အဲ့လိုဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်တို့ဖန်ဆင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကောင်းချီးတွေပေးခဲ့တယ်ပြီးတော့အဲဒီအခုဖြစ်လာမဲ့ကပ်ဘေးတွေအကုန်လုံးကိုလည်းကြိုတင်သိမြင်တယ်ပြီးတော့အဲဒီယေရှုခရစ်တော်စင်တအားကိုအဲ့လိုဘယ်လိုပြောမလဲအစွမ်းနေလည်းအဲ့လိုတအားကြီးရဆိုတော့လည်းသိရှိခွင့်ရရပါပြီးတော့အမှဘုရားသခင်ဟာဆိုရင်ဘယ်လိုပြောမလဲငါဒီပေါ့အဲ့လိုတန့်ရှင်းခြင်းကြောင့်တင်တို့ဒီဘယ်လိုပြောတန့်ရှင်းခြင်းကိုရတယ်ဆိုသလိုပဲဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကောင်းချီးတွေအများကြီးပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လဲအဲ့လိုဘုရားသခင်ကအဲ့လိုတားတော်ဖြစ်ရတာအကုန်လုံးပါတယ်ပြောချင်တာတော့ဟိုလိုကြီးတော့မရှိပါဘူးဗျကျွန်တော်ဒီတိုင်းမှာပဲဘုရားသခင်ရဲ့အဲ့လိုတားတော်ဖြစ်ခွင့်ရအောင်လည်းအများကြီးကုန်ပြီပြီးတော့ဘုရားသခင်ရဲ့တားတော်တယောက်ဖြစ်ပြီးတော့လည်းအမှကျွန်တော်အဲ့လိုအဲ့လိုစိတ်ပျော်ရွှင်ခြင်းတွေလည်းအများကြီးခံစားခဲ့ရပါတယ်အရင်ကဝမ်းနည်းခြင်းတွေလည်းအဲ့လိုမရှိတော့ပါဘူးအဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျ Eh, ha, an vai van hal hna lo ah hin cun anmah te hin biachim awk hi an thei tuk ve lo le mah hihi atu i crusade kan van tuah i mah hi Pathian dawtnak an van theih ah hin atu i Mawngkawng timi nih hin a chimmi cu luatnak hi khi ṭemṭawntu um loin ka taksa um hi a nuam tuk ee tiah hin mihi zan ah hin a rak chim. Le kan i lawm tuk kan nih zong ka hna a ngam ka lung ai lawm tuk timi hi a chim. Cucun Saya Du timi zong nih hin a timi cu Khrihfami pawl i kan cung i dawtnak nan neih ning hi mah hihi nan Pathian nih pei a rak in cawnpiak hna le a si hi. Khrihfami pawl i dawtnak nan neihmi hrimhrim hi nan Pathian a ṭhatnak hi kai fiang le Khrihfa Pathian hi a ṭhatnak hi kai fiang mi cungah nanmah lila nih hin dawtnak nan nei tuk a ti le a neimi cu tampi ramdang i a ummi nih atu bantukin medical team caah phaisa nan thawhmi nan langhtermi hi dothlennak ca lawngah si loin kan Pathian ṭhatnak sunparnak langhtertu nan si timi te zong kha van chim chih ka duh. Ka lung ai lawm. Kan i lawm tuk. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi nan i lawm cio hrimhrim lai, nan i lawm tuk cio lai. Tuzaan bantuk i lawmhnak thawngṭha hika vaurawng tlang hmangin hika vaurawng hmang i lawmhnak thawngṭha tuzaan bantukin kan theih hi a um bal lo. Atu zaan hi lawmhnak taktak timi thawngṭha kan theih cu si. Kan i lawm taktak. Vaurawng hmangin kut a samhmi dihlak Bawipa nih nan kut samhmi chaw le va thlaw a chuah ko. Atu bantukin Farm Baptist Church zong Mission nih zong nih atu bantukin crusade le camping ti bantuk program nan rak kan tuahpiakmi cungah kan i lawm hringhran. Pathian nih thlaw in chuah chin hna seh. Kan miphun le ram caah atu bantukin ral kan i doh lio cuahmah ah mi cheukhat thinlung put ah zeimaw caan ah kan thinlung put ah kanmah peng, kanmah bu, kanmah timi thinlung put in rian kan ṭuan caan tampi minung kan si a caan caan ah kha bantuk thinlung put a chuak. Asinain a donghnak taktak ahcun kannih cu zumtu kan si caah kan ralhrang taktak a si lomi paohpaoh hmunkhat ah peng le tlang a um lo, miphun a um lo, dawtnak thinlung in Ralhrang a domi paohpaoh caah kut samh i rianṭuantu kan si hna hi tuzaan dirhmun zongah hin ka van i lawm khun. Vaurawng ah kut a samhmi mipi vialte thleidannak a nei lomi thinlung put a neimi nan si. Ahohmanh thleidannak nan nei lo tinak a si. Nan rianṭuannak hi dawtnak in rian nan ṭuan tinak a lang. Cucaah cun nihin ni tiang ah vaurawng zong Bawipa nih thlaw a chuah i duhsa tete in a lam a tluang chin lengmang. A zeimaw caan ah kan hmurka in a chuak tawn nain kan i ralring dingmi mi cu kan dothlennak ah hin kanmah le kanmah huatnak ca le dohnak ca le i ralnak caah kan hmurka in hmurka chia le chiatserhnak bia a chuah lo dingmi le volhpamhnak le midang caah thihnak le lohnak chiatnak a chuah lo dingmi hi kan i ralring taktak dingmi a rak si. Minung kan si, kan philh tawn, kan chim tawn asinain hi bantuk kan chim caan tikah kan nun a nuam lo i Pathian nih a rak duh lomi kha a si. Midang cungah rualran tein dawtnak neihnak neihnak thinlung tein kan miphun dothlennak zong ah hin vaurawng a dirkamhtu le vaurawng team kan dihlak in ṭang chin lengmang hna usih. Ahohmanh thleidannak nei loin kan miphun dothlennak caah a ṭha bik in khuakhan lairelnak hmangin Pathian sinah fimnak hal in rian ṭuan cuahmah ko sih ti kha ka van peh ta duhmi siseh. Pu Thawng nangmah seh caan ka van in pek ta. Si si si. Kumoi ka lawm tan na van ka pek le. Tu hi Pu Kio Luai hi a line zeim he lo tu hi a lut a chuak a lut chuak a lut chuak le a lut bak he lut kho lo tu hi zeitin dak si la van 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 ko than to lo Pu Moi van cawl cang lo. Pu Kio Luai hi Hnaring ah a um lo a khual tlawnnak ah a um. Salen ah a phan. Salen ah a um i a umnak hi line duhtawk in a ṭhat lo caah a si. A lut an chuak, an lut an chuak, an luh caan zongah an mui kha a lang kho lo, an mui a van langh zong le an aw aa thei lo ti bantuk si. An van ṭhai cuahmah ko lai i a tlamtling hrat lo si le thaizan ah Dr. Tawk Bawi he an van peh ṭhan te lai. Mm. Thawng nang caan. Hello, hello. Si. Hika kan mipi hna Nan kut somhmi thawngin kannih Vaurawng cu tawlreltu lawnglawng kan si i a karlak te ah hika ah nan phaisa a rak funtomtu lawng kan si. Mipi hna nan kut samhnak thawngin damlomi hna hika lei ah an chim lengmang cang. An thinlung ruahnak a dong cangmi hna zong an um. Khi tikah atu bantuk Pathian bia hna zong ka cawnpiak an hau. A dangdang thinlung lei hna zong kha an ṭhawn khawh deuh nakhnga va cawnpiak an hauhnak te zong kha van kan ruah lengmang cang i hika ah kan hawile pahnih Pathian dawtnak an theihmi hrim hi kan Baibal ca nih vawlei pumpi hi co hmanh law na nunnak a sungh ṭung ahcun zeidah santlai timi khi a si. Vawleipi nih a cawk khawh lomi thlarau pakhat thlarau a tlaimi kha nan rak si chih. Dam lo zohkhenhnak lawng si loin an thlarau ca tiangin dawtnak zawnruahnak he hika mission rian nan rak ṭuan nak thawng khan si. Hika mipi vialte Khrihfabu in siseh, pumpak in siseh, chawva rak chuahmi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha tutan zong ah keimah pumpak zong in ka van nolh ṭhan duh ve i uh, Pu Mawi Vei siseh hika i kan hawi pakhat vei ralkap rian kum hlei ku a ṭuanmi pa bia ka van hal ta la mu keimah caan Okay, Pu Thawng bia van hal hna. Oh, siseh ṭha tuk. Eh. Siama ci kha siama ni len kha kan hawipa pakhat deuh kha amin kha ka van tlai kho lo nain vei upa deuh kha bia ka van hal ta duhmi cu အခုနာမည်ကကျွန်တော်ဒီမှာမခေါ်မမှတ်မိလို့ကျွန်တော်ဒီလိုပဲစကားပြောမယ်နော်ဒီဗာလဲ ဒိုးလုံးပါဗျကျွန်တော်နာမည် အဲဟုတ်ကဲ့အာစစ်စစ်ထဲမှာစေကွန်းဟစ်တောင်ဒီမှာဗာလဲအာအလောက်လောက်ခဲ့မှုရဆိုတော့လေအခုဒီတော်လှန်ရေးရဲ့အာအခုရဲ့အာဗာလဲအတွေ့အကြုံနဲ့ဒီအခုကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးတော့လုပ်နေတဲ့ဟာတွေလေအဲ့ဒါအခုရဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့ဘယ်လိုလဲအဲ့ဒါရင်းနှန်းကြည့်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လှန်ရေးကဘယ်လောက်ထိအောင်မြင်နေပြီလဲဆိုပြီးတော့ဆူတာရောထပ်ပြီးတော့ဒီဒီထက်ကကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ကြိုးစားအောင်ရမလဲဆိုတာမျိုးပေါ့နော်အခုရဲ့တုံ့တက်ချက်ပေါ့နော်အာဒီမှာစစ်တပ်ထဲမှာအခုက19နှစ်ဆိုတော့မနေဘူး19နှစ်ဆိုတော့အနည်းဆုံးတက်ကြကြီးတော့အနည်းဆုံးဖြစ်ရမှာဖြစ်လို့မရဘူးအဲ့အဲ့လိုဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မေ့ချင်တာကျွန်တော်တို့ဒီစီဆက်ပြီးတော့တော်ရအောင်မှာဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးအမင်ပေါ့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ပြည်သူအာပြည်သူရှင်မှာပြောချင်တာလေးတွေလေအာအပေးစကားပဲဖြစ်ဖြစ်အာအတွေ့အကြုံပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကိုအာမျှဝေပေးပါလားလို့နော်ဒီမှာကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ပြန်ခေါ်ချင်တယ် ဟုတ်ကဲ့ဗျကျွန်တော်စပြီးတော့ဟိုတက်မတော်ကိုဟိုစီရီယံလုပ်ပြီးတော့ထွက်လာခဲ့ကြတဲ့ကကျွန်တော်ဟိုတက်မတော်ကကျွန်တော်တို့ခုဟိုပြည်သူလူထုတွေရဲ့ဆန္ဒသဘောထားတွေကိုမျက်ကွယ်ပြုပြီးတော့အာဏာသိမ်းလိုက်ကြတဲ့ကသူတို့ဟာဟိုမှားယွင်းတဲ့လုပ်ရပ်ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ကတထစ်ရှယုံကြည်ပြီးတော့အဲကြောခိုင်းခဲ့တယ်ဆိုပါတော့ဗျာအဲအဲ့ယုံကြည်မှုကလည်းပဲအခုချိန်ထိခိုင်မာဆဲဖြစ်တယ်လို့အဲလက်ရှိပကတိမြေပြင်အခြေအနေမှာလည်းပဲလုံးဝကိုဟိုအောင်မြင်မှုတွေပေါ်ပေါ်ထင်ထင်တွေ့မြင်နေရတဲ့အတိုင်းအတာမှာလုံးဝကိုလွဲမှားစရာမရှိပါဘူးခင်ဗျာအဲကျွန်တော်ယုံကြည်ပြီးတော့ရှောက်လန့်ခဲ့တဲ့လမ်းကအဲမှန်ကန်တယ်မမားဝေးမှုဆိုတာကိုကျွန်တော်အခုချိန်ထိလည်းယုံကြည်မှုပြည့်ဝနေသေးပါပဲခင်ဗျာမှန်ကန်တဲ့လမ်းကြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဟိုရှောက်လန့်ခဲ့တဲ့လမ်းမှာလည်းပဲဟိုအစစအရာရာဘာမှဟိုမဖြစ်ပါဘူးခင်ဗျာဟိုယုံကြည်သူအရှင်းရှင်းတယောက်ကိုတယောက်ဖေးမပြီးတော့တယောက်ကိုတယောက်ကူညီပြီးတော့ဟိုရှောက်လန်းခဲ့ကြရတဲ့အတွက်ဟိုအ အခက်အခဲကြုံရင်တောင်မှဘယ်လောက်ပဲကြီးမားတဲ့အခက်အခဲပဲဖြစ်ဖြစ်ကျော်လွှားနိုင်ခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်အခုဒီ CDM လုပ်ခဲ့ပြီးတော့ဒီတိုက်ခိုက်ရေးအဖွဲ့တွေနဲ့ကျွန်တော်တွားရောက်ပြီးတော့အတူတူပူးပေါင်းနေထိုင်ပြီးဟိုဆောင်ရွက်တဲ့အတိုင်းအတာမှာအကုန်လုံးကခုနပြောခဲ့သလိုပဲဘယ်လောက်ကြီးမားတဲ့အခက်ပဲအခက်အခဲပဲဖြစ်ဖြစ်ကျော်လွှားနိုင်ခဲ့ပါတယ် နှိုင်းယှဉ်ပေးပါတဲ့ဟိုဗာလဲစစ်တပ်ထဲမှာနေစဉ်လုံးနဲ့အခု PDF မှာနေစဉ်တဲ့အတွေ့အကြုံပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ဗျ အဲ့ဒီတစ်ခုလေးနှိုင်းယှဉ်ပေးပါ အဲကျွန်တော်ကဟိုရဲမှာနေစဉ်မှာလည်းပဲသူတို့ရဲ့အကြောင်းတွေဟိုသတိမထားမိခဲ့စဉ်ကတော့ဘာမှဟိုမဟိုဖြစ်ပါဘူးခင်ဗျဟိုသူတို့အမိန့်နာခံမှုဆိုတဲ့အောက်မှာပဲဟိုနေထိုင်ပြီးတော့လာခဲ့ပါတယ်အဲအမှကျွန်တော်တို့ဒီအရသာအစိုးရလက်ထက်တွေရောက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ညာအလင်းဖွင့်ပေးတဲ့လူတွေနဲ့တွေ့ရကြုံရတာတွေများလာတဲ့အချိန်မှာတော့အဲမျက်စိတွေပွင့်နားတွေပွင့်လာတဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့နေရထိုင်ရတာတွေကျွန်တော်တို့အမြင်မှန်သိပြီးနောက်ပိုင်းမှာတော့အစင်သိမ့်မပြေလာတော့ဘူးဗျဘယ်လိုမပြေလဲဆိုတော့အကိုယ့်အပေါ်မှာတရားလုပ်တာတွေကိုယ့်အပေါ်ဟိုဗိုလ်ကျစိုးမိုးတာတွေကိုကသိပြီးနောက်ပိုင်းမှာတော့အဲနေပြီနေရပေမဲ့လည်းဘယ်လောက်ပဲပျော်ပွဲရှင်ပွဲတွေနဲ့ကြုံရပေမဲ့လည်းမပျော်နိုင်ခဲ့ပါဘူးခင်ဗျအဲကျွန်တော်အခုဒီတပ်မတော်ကနေပြီးတော့အာဏာသိမ်းလိုက်ပြီဆိုတဲ့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ရုံထွက်ဖို့ပဲကျွန်တော်ကကြိုးစားပြီးတော့ရုံထွက်နိုင်ခဲ့တယ်ရုံထွက်ခဲ့ပြီးတော့ဒါပြည်သူလူထုဘက်ကိုသွားပြီးတော့အရှိချနေထိုင်တဲ့အချိန်မှာကြတော့အဲချက်ချင်းကိုကျွန်တော်စိတ်တွေလွတ်လပ်သွားတယ်ပေါ့ပါသွားတယ်အဲကျွန်တော်မှန်ကန်တဲ့လမ်းကိုလျှောက်ခဲ့တဲ့အတွက်ပြည်သူလူထုကလည်းကျွန်တော်အပေါ်မှာဘာမှကိုဟိုလိုလေသိမရှိအောင်အဲတတ်နိုင်တဲ့လောက်ကူညီကြတယ်စောင့်ရှောက်ကြတယ်ဖေးမကြတယ်အဲကျွန်တော်အခုဒီလက်နက်ကိုင်အင်အားစုတွေနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့နေတဲ့အချိန်မှာကြတော့လည်းပဲအဲကျွန်တော်ကဟိုစိတ်ထဲမှာကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်တဲ့ယုံကြည်ချက်တူတဲ့သူအချင်းချင်းနေကြတယ်တယောက်ပေါ်တယောက်လည်းပဲဟိုကျွန်တော်တို့ခုတက်ထဲမှာနေခဲ့ရစဉ်ကလိုမျိုး attention တွေတိတ်မရှိဘူးဟိုညီကိုပမာပဲဘလောက်ပဲဟိုဖြစ်ဖြစ်ဟိုတက်ရင်မှုဆိုတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီကျွန်တော်တို့မနေ့တနေ့မှရောက်တဲ့ဟိုတပ်ဖွဲ့ဝင်ပဲဖြစ်ဖြစ်အကိုလုံးကညီအကိုတွေလိုပဲတယောက်ပေါ်တယောက်ဒါစောင့်ရှောက်ပေးမှပြီးတော့တယောက်ပေါ်တယောက်လမ်းညွှန်ပြီးတော့ပဲနေကြတယ်တယောက်အခက်အခဲတယောက်ကူညီဖြေရှင်းပေးကြပြီးတော့နေကြတယ်အဲ့အချိန်မှာတော့ကိုယ်ထဲမှာနေရတဲ့ဒီတပ်မတော်ထဲမှာနေကြရစဉ်ကနဲ့လုံးဝကိုစီနဲ့ရီလိုကွာတဲ့အနေအထားမျိုးခံစားရပါတယ်ဒါဟိုထဲမှာနေကြရတဲ့ခံစားမှုနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီလက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့နေရတဲ့အချိန်မှာနေရတဲ့ခံစားမှုနဲ့ကွာခြားချက်ကိုဒါကျွန်တော်ပြောပြပေးတာဖြစ်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအာဆက်ပြောမလားကို အဲကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့ဒါလေးကိုအတူဆုံးပြောပြပေးမှဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါစိတ်ဓာတ်ရှင်းတူတဲ့လူတွေနဲ့အတူတူနေရတဲ့အချိန်မှာတော့ဟိုဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အစင်မပြေရလေးရှိရင်တော့မှယုံဟိုကနားလည်ပေးမှုတွေနဲ့နေကြကြရတာပေါ့အဲ့အတွက်အရန်ကိုပျော်ရွှင်ပြီးတော့နေထိုင်ရပါတယ်ဘယ်လိုမှမတူပါဘူးဗျ ဒီစစ်ပွဲအောင်ပိုင်လားဘယ်လိုဘယ်လိုထင်မြင်ချက်လဲ อืม ဟိုကဒါကတော့တေချာပေါက်အောင်မဲ့တိုက်ပွဲတစ်ခုပါအနည်းနဲ့အမြန်ကွာတာကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုလူကြီးတယောက်ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းပြောခဲ့တဲ့ ဟိုပဲကျွန်တော်ပြန်ပြောပြရရင်တော့ဟိုနှစ်ပေါင်း60 90ကာလကြာဟိုတည်ဆောက်ထားတဲ့ဟိုအဆောက်အဦးခေါ်ခေါ်ပေါ့နော်ဒီလိုအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုကိုဟိုဖြိုချဖျက်ဆီးတဲ့အချိန်မှာတော့ဒါအချိန်တိုင်းတာကာလတစ်ခုပေးရမှာတော့ပေးရမှာပေါ့ဗျာဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဟိုအောင်မြင်မယ်လို့ပဲကျွန်တော်တထစ်ချယုံကြည်ပါတယ်ဗျ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီရန်ကျေးဇူးတင်တယ်ဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟာကိုမွေဟမစမ်းမချရီဆက် ဟုတ်ကဲ့ မမပြော အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟွာအခုဟိုမလင်ဟိုဟိုမလင်ဖက်မှာတစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့အာပစ်ခတ်တာတွေရှိတယ်ဆိုတာဟိုဟာနည်းနည်းဘယ်လိုမျိုးဘေးအဖွဲ့ဒီနဲ့ဘေးအဖွဲ့ဒီနဲ့ပစ်အဲပစ်တာလဲရန်ဖြစ်တာလဲသူက PDF အချင်းချင်းလားဒါမဟုတ်ဗမာအချင်းချင်းလားဒါမဟုတ်ဟိုဟာမျိုးနွယ်စုမတူတဲ့မျိုးတွေလားအဲ့လိုမျိုးဘာတွေပြဿနာဘာတွေပြဿနာအများဆုံးလဲဘာအတွက်အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးအာကိုအချင်းချင်းရန်တိတ်တာလဲဆိုတာကျွန်တော်နည်းနည်းတော့ပြောဆက်ချင်ပါတယ် SNU လို့ပဲပြော ကျွန်တော်တို့ဒီ home lane နယ်မှာဆိုတော့ဟိုတော်တော်များတော့ရှားနီများတယ်ရှားနီတွေပေါ့အဲဒီထဲမှာဟိုကမှာရှားနီအမျိုးသားကာကွယ်ရေးတပ်မတော်ပေါ့အဲ့လို SNA ပေါ့ရှိတယ် ဆရာ အရင်ကဆိုဟုတ်တယ် SNA ပေါ့ อืมอืม အဲအရင်ကဆိုရင်တော့ဒီ SNA နဲ့ဟိုဒေါ်လာရေးဒီလုတ်ဖြစ်စားပေါ့နိုင်ငံရေးဖြစ်စားတော့ SNA တွေကဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဒီ SNA မှာပိုတန်ချောင်းဆိုပြီးရှိတယ်ဗျအဲဒူရှိတော့ကတော့တော်လေးစင်ပြေတယ်ပြီးတော့အမှဟိုကျွန်တော် home lane နယ်မှာအမှဟိုဟိုဘယ်လိုဘယ်လိုပြောမလဲ SNA ကတင်တန်းပေးတာပေါ့အမှ PDF တင်တန်းအပတ်စဉ်1ဆိုပြီးတော့အဲ့တင်တန်းပေးနေတဲ့အချိန်တွင်းမှာပဲအဲ့လိုအဲ့ဒီပိုတန်ချောင်းဆိုတဲ့အမှသူကလုတ်ခံလုတ်လုတ်ကြံခံလိုက်ရတာပေါ့အဲ့ဒီလက်အောက်နေသားရဲ့လုတ်ကြံခံပြီးတော့သူ့လက်အောက်ကအဲ့လိုနေရာဝင်ယူသွားပြီးတော့အမှစစ်တပ်နဲ့ပေါင်းသွားတာစစ်တပ်နဲ့ပေါင်းသွားတော့အမှအဲ့သူတို့ SNA မှာအဲ့လိုတင်တန်းတက်နေတဲ့ PDF တွေအကုန်လုံးလည်းထွက်ပြေးလာရတယ်ပေါ့နောက်ပြီးတော့အမှဆက်ဖြစ်တော့တာပါအမှဒီကျွန်တော်တို့တော်တော်များတိုက်ရတာ SNA နဲ့များတယ် SNA နဲ့အဲ့လိုစစ်ခွေးနဲ့အဲ့လိုသူတို့အများအားစစ်ကြောင်းထိုးရင်အဲ့လိုပဲပေါင်းပေါင်းပြီးထိုးတာဒီနောက်ပိုင်းကျတော့အမှကတဲတွေပါပါလာအဲ့လိုတိုက်ရတာပေါ့အကုန်လုံးတော့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက် home lane နယ်မှာဆိုတော့အဲ့လို SNA တွေကတအားများတယ်ပေါ့ဘာလို့များလဲဆိုတော့သူတို့ကအဲ့လိုကွာတိန်တယောက်ခေါ်တာပေါ့မဝင်ရင်အိမ်နေမီးရှို့မယ်ဖျက်ဆီးမယ်အဲ့လိုတွေပြောတယ်တိန်တယောက်ခေါ်တယ်အဲအကြောင်းသူတို့ကလူရင်ကလည်းတအားများတယ်ပြီးတော့ရွာတိုင်းလိုလိုမှာလည်းအဲ့လို SNA တွေကြီးရဲပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကတကယ်လို့အမှနည်းနည်းလေးတိုးမယ်ဆိုရင်တော့မှတရွာကိုအဲ့လိုတိုးမယ်ဆိုတော့မှအဲ့ရွာကိုအဲ့လိုတိုက်ခိုက်ပြီးသိမ်းယူရတဲ့အဆင့်တွေဒါလည်းခက်ခဲပါတယ်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာလိုအပ်ချက်တွေလည်းတအားများတယ်အဲ့လိုဒီဖက်ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မြို့သိမ်းရွှေပြည်အေးမှာဆိုရင်လည်းအဲ့လိုဖောင်းနေရမပြည့်စုံတော့တခါတလေလူမားပြီးတော့သူတို့တွေနဲ့အရှင်းရှင်းတော့အဲ့လိုရောပြီးနေခဲ့တဲ့သူတွေရှိတယ်ပေါ့တချို့တွေကလည်းအဲ့လိုပြန်လွတ်လာတယ်ပေါ့တချို့တွေကျတော့လည်းပြန်တွေးရင်ကတော့လုံးဝအဲ့လိုဘယ်လိုပြောမလဲကြည့်မကောင်းတော့ဘူးပေါ့အကုန်လုံးကခန္ဓာကိုယ်တွေက อืม ဟုတ်ကျွန်တော်ကလည်းအဲ့လိုရှမ်းနီမျိုးသားပါပဲအဲ့လို SNA ထဲမှာဆိုတခါလေတိုက်ပွဲတိုက်ရင်တော့အဲ့လိုကိုယ်တငယ်ချင်းတွေတော့မှပြန်တွေ့ရတယ်ပေါ့အဲ့လိုသူတို့ရန်သူဖက်မှာနေ อืมရှမ်းနေဖက်မှာပါတာလားသူ ဟုတ်တယ်ဗျ SNA ဗျ SNA ပေါ့ อืม ရှမ်းနီ National Army อืมอืม Okay အာပူဗန်ဟဲလ်နဒူမီနာမော Hal ka duhmi hna a um lem lo biahal awk a laklawh ngai. อืมอืม Eh, အာဒါစင်ဒါတစ်ချက်လောက်ဟိုဟူမလင်ဖက်က PDF ဖက်ကအခုအခုလိုအာဆရာမကြီးပြောတယ်လို့အာဆွီဒွန်းတွေပါရှိတယ်ဟူမလင်ဖက်ကပေါ့နော်အဲ့ဒါ ဟုတ် ဆွီ ကဲ့ ထွက်တဲ့နေရာတွေဆိုတော့အခု PDF ဒီလက်နက်အင်အား KIM ကြောက်တွေပေါ့တို့ NUG နဲ့အ ကူညီပေးတာလားဒါမဟုတ်ဒါ PDF တွေကကိုဟာကိုအာလက်နဲ့ခဲယမ်းမီးကျောက်တွေဝယ်တာလားစားစရာတောက်စရာတွေအကုန်လုံးပြည်သူဆရာနဲ့တောင်းထားတာလားဘယ်လိုမျိုးနဲ့ fund ဆရာတာလဲအဲ့ဒါပြောလို့ရမလား ဟုတ်ဒီလက်နက်တွေကတော့ NUG ကပဲများပါဒီကျွန်တော်တို့ဒီဘက်စားဝတ်နေရေးကြတော့လို့ပြည်သူတွေကလူပေးတာပေါ့ อืม အများကြီးထောက်ပံ့ထားပါတယ် NUG ကလည်းကျွန်တော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာကျတော့အဲ့လိုဒါကတော့ဝေးတာပေါ့အဲ့လိုသူတို့ထောက်ပံ့ပေးတဲ့နေရာနဲ့တွားယူရတဲ့နေရာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာကျတော့အဲ့လိုတိုက်နေရင်းနဲ့လည်းဘယ်လိုပြောမလဲလက်နက်ခဲယမ်းတွေမရောက်လို့ပြန်ဆုတ်ခဲ့တဲ့တိုက်ပွဲတွေအများကြီးပဲ อืม အဲ့လိုဘယ်လိုပြောမလဲအဲ့လိုတရက်ထဲနဲ့အဲ့လိုစစ်ကြောင်းကအဲ့လို၃ကြောင်းခွဲလို့ထိုးလိုက်ရင်လည်းတချို့နေရာတွေကျတော့ရပြီးတချို့နေရာကျတော့လက်နက်အင်အားတွေမလောက်တော့လို့ပြန်ဆုတ်ခဲ့ရတော့အဲ့လိုဒါအများတယ်ပေါ့ อืมอืม အဲ့ဆိုတော့အဲ့လိုလက်နက်အင်အားမလောက်တော့အဲ့လိုတိမ့်မြင့်တော့မှကျွန်တော်တို့ကထိုင်ဖို့ကလုံးဝအဆင်မပြေဘူးပေါ့အဲ့လိုတိမ့်မြင့်လည်းအဲ့လိုလက်နက်ခဲယမ်းတွေယူပြီးတော့ပြန်ဆုတ်ခဲ့ရတဲ့တိုက်ပွဲတွေတော်တော်များတယ် อืม အဲကြောင့်မလဲကျွန်တော်တို့ဒီ BTS စိုးမိုးနယ်မြေကကျွန်တော်ဟုံးမလင်းမှာကျတော့တအားကျင်းနေတယ်လို့ပြောမှာ อืมဟုတ်ပြီအာအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ Ah, kha mizapi a kan zohmi update tuah dingmi kha van kan pe pah u law bia atu bia kan van hal khawh hna in update tuah ding kha update kan van tuah lai update nei mi tete. Ke ta suin ta khu lo အခု Aizawl ရောက်ပြီ Aizawl CRCM CRCM ရောက်ပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့အာဘယ်လိုမျိုး CRCM ကိုဆက်သွယ်လို့တာလဲအာဟောဖက်ကနေလာတယ်ဆိုတော့ CRCM ကိုဘယ်လိုမျိုးဆက်သွယ်လို့တာလဲနောက်ပြီးတော့အခု Crusade Camping นี่အာရှိတယ်အဲ့ဒီနဲ့အခုအာဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သူ့ဘုရားသခင်ကိုအာယုံကြည်လက်ခံတယ်အာဘယ်လောက်ထိဝမ်းမြောက်စရာလဲနော်အေး ဟုတ်ကဲ့ဗျ ဒါနဲ့အခုလိုကျွန်တော်တို့ဖက်ကချင်းတောင်ဖက်ကလက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးသမားတွေရောအခု CRCM ဟာအကြာကြီးနေပြီဆိုတော့သူအပေါင်းအသင်းဒီ CDF တွေလည်းရှိမှာရှိကိုရှိရမယ်အာ CNA ဒီအဖွဲ့တွေလည်းရှိမှာအဲ့ဒါနဲ့အာဘယ်လိုမျိုးတုံ့တက်တာလဲကျွန်တော်တို့ချင်းတော်လှန်ရေးအာသမားတွေကအာဘယ်လိုမျိုးထင်တာလဲတတိရှိလားတပါဒါမဟုတ်ဘယ်လိုဘယ်လိုဘယ်လိုလဲအမြင်ပေါ့အာ အော် အဲ့ဒါ ဟုတ်ကဲ့ နည်းနည်း ဟုတ်ကဲ့ อืม ပထမကဒီပထမမေးခွန်းကကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဆက်ဆက်ပြီးတော့ CRCM ပဲရောက်လဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးဆုံးဒီအိန္ဒိယနယ်စပ်မှာရှိတဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုအထောက်အကူပြုအဖွဲ့တွေရှိရဗျလူမှုထောက်အကူပြုအဖွဲ့တွေနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုဒေါက်တာတွေပေါ့အမှနယ်စပ်မှာရှိတဲ့လူတွေနဲ့အရင်ကျွန်တော်တို့တွေ့ဆုံချိတ်ဆက်တယ်ချိတ်ဆက်ပြီးတော့အဲသူတို့ကမှတဆင့်ကျွန်တော်တို့အိန္ဒိယတဲကိုဒီပထမဆုံးဆုံးသွားတာကျွန်တော်လမ်ကားကိုသွားတာဗျလမ်ကားကို လမ်ကားဖက်โอเค အဲလမ်ကားဘက်ကိုစီစဉ်ပေးပြီးတော့ပို့ပေးတယ်အမှလမ်ကားမှာကြတော့လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီကျောင်းသားတက်မတော်လို့သိရတယ်ဗျအဲသူတို့ဒီလူကြီးတွေဖြစ်မယ်ဗျ อืมอืม အဲတာဝန်ထမ်းဆောင်စေဟိုဟိုပင်စင်ယူလိုက်ပြောရမလားတို့ဘောနော်အငိမ့်စားယူလိုက်ပြောရမလားအဲ့လိုကျောင်းသားတက်မတော်ကလူဟောင်းတွေလို့ပြောရမလားအဲသူတို့တွေကနေမှကျွန်တော်တို့စေကူတာမှုတွေအတွက်ကိုဟိုသူတို့လိုက်ကူညီပေးတယ်ဗျနေဖို့တွေကူညီပေးတယ်လက်မကားမှရှိတဲ့အဲသူတို့တွေကနေမှကျွန်တော်တို့ကိုအဲနေဖို့တွေစီစဉ်ပေးတယ်နောက်စေကူတာတွေလိုက်လုပ်ပေးတယ်အဲအဲ့မှာသူတို့ကအမှတစ်စင်ကျွန်တော်တို့မတက်တာဘူးအိုင်ဇိုးကိုသွားမယ်အဆင်ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲအိုင်ဇိုးကိုသူတို့ဆက်ပြီးတော့စီစဉ်ပြီးတော့ပို့ပေးလိုက်တာဗျ อืม ပို့ပေးပြီးတော့အဲအခုဒီ CRCM ကိုဒါချိတ်ဆက်ပြီးတော့ရောက်လာတာပဲအမှ CRCM ရောက်တော့ဒုတိယမေးခွန်းကျွန်တော်ထင်နေဝါသွားတယ်အော် CRCM မှာကျွန်တော်တို့နေရတဲ့အတွေ့အကြုံကကြတော့အဲပထမကျွန်တော်တို့အများကြီးပေါ့ မြန်မာနိုင်ငံဘက်ကနေမလာခဲ့ခင်ကကျွန်တော်တို့ကြိုတင်ပြီးတော့တွေးပူခဲ့တဲ့ဟာတွေဟိုဘယ်လိုနေကြရမှာလဲဘယ်လိုဟိုစားကြရမှာလဲဘယ်လိုဟိုစေကူတာကြရမှာလဲဘာသာစကားတွေကအစအဲအဲ့ဒီကဟာတွေတွေးပူခဲ့ပြီးတော့လာခဲ့တဲ့ဟာကဟိုဒီအိုင်ဇောမှာ CRCN ရောက်တဲ့အချိန်မှာကျတော့အဲအဲ့တော့ဘာမှကိုအဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ပူစရာမလိုတော့တဲ့အခြေအနေမျိုးနဲ့တွေ့ကြုံရတယ်ဗျအဲနေစရာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့တတိချာချာလူနာဒီနေဖို့အဆင်ပြေတဲ့ဟိုမွေးရာတွေအဲဆောင်းဆောင်းနေဘာမှခေါင်းတွေဟိုတကယ်အကောင်းစားရည်နဲ့ပေါ့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့ကျွန်တော်တို့နေကြရတယ်အဲမှာကျွန်တော်တို့ဆေးကုသမှုအတွက်လည်းပဲရောက်တာနဲ့ချက်ချင်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီဒီနေ့ရောက်မနေ့ပြန်ကျွန်တော်တို့ပြရမယ့်ဆေးရုံတွေအဲအဲကျွန်တော်တို့ဆိုအိုက်ကဲတွေပေါ့အမှလိုက်ပြီးတော့လိုက်ပို့ပေးတယ်အဲဘာမှဟိုကိုယ့်ရဲ့မိသားစုဝင်တွေကလိုက်ပို့ပေးသလိုပဲအဲအကုန်လုံးကိုဒါစောင့်ရှောက်ဖေးမှမှုအပြည့်နဲ့လိုက်ပို့ပေးတယ်ဟိုတတိကျကျဆရာဝန်တွေနဲ့တွေ့ပေးတယ်အမှဟိုအာစကားပြန်အခက်အခဲဆိုရက်အပူလည်းကျွန်တော်ဘာမှမပူခဲ့ရဘူးအဲအဆဆအရာရာလူတွေလည်းမရှိလိုက်လို့ပေးရဗျအဲနောက်ကျွန်တော်တို့စားဝတ်နေရေးကြတော့လည်းပဲအလုံးဝကိုဘာမှပြောစရာမလိုပါဘူးဗျအဲအာဟာရရှိတဲ့အစားအသောက်တွေပေါ့အဲအတိုင်းငါးဟင်းတွေမနက်ကောညအောင်ကျွေးတယ်နောက်ပြီးဟိုလက်ဖက်ရည်တို့ကော်ဖီတို့ဆိုတာလည်းမလိုဘူးဗျအဲစားရေးသောက်ရေးနေထိုင်ရေးဘာမှဟိုအခက်အခဲလုံးဝမရှိပါဘူးဟိုကောင်းလုံးလို့တော့မှကျွန်တော်တို့ဟိုကိုတွေးပူခဲ့တဲ့ဟာတွေလုံးဝမတွေ့ကြုံရတဲ့အပြင်ကောင်းလုံးလို့တော့မှကိုကိုကိုငါတို့ကဒီလောက်တောင်မှဟိုဖြစ်ပြီလားဘောနော်သူများတွေကအဲ့လိုကြီးလှုပ်ပေးလို့တဲ့ခါကျတော့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုကိုယ့်ကိုယ်တော့မတန်ဘူးလို့အောက်မေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ကြီးဟိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေကောင်းကောင်းမွန်မွန်စားရတဲ့အတိုင်းအတာကြီးကအဲ့လိုမျိုးကိုယ့်ကိုယ်တော့တွေးဟိုတွေးမိရတဲ့အတိုင်းအတာဒီကောင်းလုံးပါလေဗျ อืม အဲနောက်ဒီ crusade ဟိုဒီကျင်းပပေးတဲ့ဟို crusade လုပ်ပေးတဲ့အချိန်မှာလည်းပဲအဲကျွန်တော်တို့အရင်တုန်းကသူများပြောစကားလောက်နဲ့ပဲကြားဘူးတဲ့ဟာကအဲတကယ်ကိုတေချာလေးဒီကျွန်တော်တို့ကဘာမြေကြီးစတင်ပြီးတော့ဟိုစလာကြရတဲ့အစနေအဲ့လိုဟိုတမိုင်းအစတွေပြီးတော့အစစတမိုင်းအစကနေပြီးတော့ဒီတဆင့်ပြီးတဆင့်ပေါ့ဟိုဘုရားသခင်ဘာတွေကိုပထမဆုံးဖန်ဆင်းတဲ့ဟိုဘာတွေကိုဟိုဘလို့ဆုံးမတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေပေါ့အဲ့လိုမျိုးတွေလည်းအများကြီးဟိုဒီတကယ်တမိုင်းအစကနေပြီးတော့ဟိုစင်ငယ်စင်ငယ်စင်ငယ်ဟိုလုတ်ဟိုဖန်ဆင်းခဲ့တဲ့ဟာတွေအဲစင်ငယ်စင်ငယ်ဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့ဒီဖြစ်စဉ်တွေအကုန်လုံးကိုဖြည့်စစ်တွင်းကြဟိုသိရတယ်သိရပြီးတော့ဟာတော့ဟိုဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့နေရမယ်ထိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေအဖျားသခင်ပေါ်ဟိုယုံကြည်မှုဟိုရှိလို့ရှိရင်ဘယ်လိုကျွန်တော်တို့စိတ်ချရတဲ့ဟိုအရှိနေမျိုးတွေရရှိမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေပေါ့အဲ့လိုမျိုးတွေကျွန်တော်တို့သိခွင့်ရပါတယ်ခင်ဗျအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကိုလည်းဒီတောက်လျှောက်လာပြီးတော့ဟိုဆုတောင်းမှုတွေလုပ်ပေးကြတဲ့အချိန်မှာလည်းပဲတကယ်လဲဟိုပီတိတွေရတယ်အင်အားတွေရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လောက်ထိအောင်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အခုကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာပေါ့နော်ဒီတစ်ဖက်အဝေးတနေရာမှာနေနေကြရပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အကြောင်းတွေသိရပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေပြနေတဲ့ဟာတွေကိုဟိုအဝေးမှာနေပေမဲ့လည်းပဲကိုယ်တိုင်ဖြစ်နေတယ်လို့ခံစားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာဟိုတနာကရုဏာဖြစ်တဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တို့ပေါ်ဟိုတတ်နိုင်သလောက်ပေါ့ဟိုကူညီဆောင်ချောက်ကြတဲ့ဟာတွေဟိုဝတ္ထုဒီပစ္စည်းတွေငွေတွေအားဖြင့်စောင့်ရှောက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီအားပေးနေသိမ့်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒါဟိုတတ်နိုင်သလောက်လုပ်ကြတဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တွေ့ရတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်အမှကျွန်တော်တို့ဟိုမျက်ရည်ကြားခဲ့ရတဲ့အထီကိုဒီမေတ္တာတရားရဲ့ ဟိုဟာကိုကျွန်တော်တို့ခံစားလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာတော့ဒါဟိုဖခင်တခင်ရဲ့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲသားတွေသမီးတွေကဒီလောက်တောင်မှကျွန်တော်တို့ပေါ်မေတ္တာထားတာဆိုလို့ရှိရင်ဖခင်တခင်ရဲ့မေတ္တာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟိုပြောမပြတတ်အောင်နိုင်အတိုင်းအစမရှိကြီးမားမယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါသိခွင့်ရခဲ့ပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့အခုဒီမှာဟို CRCM မှာနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အခုဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေခေါ်မှာပေါ့ဟိုတိုက်ဖို့တိုက်ဖက်တွေခေါ်မှာပေါ့နော်အဲသူတို့တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အဲအတူတကွနေတယ်အတူတကွတယောက်ပေါ်တယောက်စောင့်ရှောက်ပေးမှပြီးတော့နေကြတဲ့အချိန်မှာလည်းပဲအဲဟိုအများကြီးလဲမိတ်ဆွေရတယ်ပြီးတော့တယောက်အကြောင်းတယောက်ပို့ပြီးတော့နားလည်လာတယ်အဲနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာဟိုဘာမှဟိုဖြစ်တာမရှိဘူးဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ကိုညီကိုတွေလိုပဲဟိုစကားမတူကြတာတွေရှိတယ်ဟိုလူမျိုးမတူကြတာတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒါတွေကလုံးဝဟိုဟိုမဖြစ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ပေါင်းသင်းဆက်ဆံမှုတွေပေါ်မှာရောဟိုနေထိုင်မှုတွေပေါ်ပေါ့နော်စစအရာရာကိုကူညီဆောင်ရှောက်ကြတဲ့အတိုင်းအတာမှာလည်းအတူတူပဲအဲ့ဒါဟိုတက်ကိုတယောက်ညီကိုတွေပမာစောင့်ရှောက်ကြတယ်အဲအဲ့မှာကျွန်တော်တို့အများကြီးဝမ်းသာရတယ်ကျွန်တော်တို့ကဟိုဟိုမဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဟိုဘာသာစကားမတူဘူးဟိုဟိုမဖြစ်ဘူးဆိုပေမဲ့လည်းပဲဟိုကွဲပြားတဲ့အခြေအနေရှိတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းပဲအဲဒီလိုဘာမှခွဲခြားမှုမရှိဘဲနဲ့ဟိုအတူတူပေါ့ကိုညီကိုပမာဆက်ဆံခံရတဲ့အချိန်မှာအတိုင်းမတိလဲဝမ်းသာမှုတွေဖြစ်ခဲ့ရတယ်ဒီကျွန်တော်တို့အခုဒီဖွဲ့စည်းပေါ့နော်ဒီချင်းဟိုပါပေါ့ဟိုလူမျိုးတွေရဲ့ဒီ CNA အဖွဲ့တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီ CRCM နဲ့ဆက်သက်ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာလာပြီးတော့အားပေးနေသိကြတဲ့ဒီဟိုပါပေါ့ဘုရားသခင်ယေရှုရဲ့ဒီတပည့်ဟိုဟိုတာသမီတွေပေါ့နော်အစုံပေါ့လာကြတဲ့ဟာတွေတော်များများကလည်းပဲကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာဟိုသူတို့ကဘာသာမတူပေမဲ့လည်းပဲကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာဟိုဒန်းတူညီမျှဟိုဟိုဟာတွေမေတ္တာတွေထားပြီးတော့ဟိုဆုတောင်းနာရီလုပ်ပေးတယ်ဟိုအားပေးနေသိနာရီလုပ်ပေးတဲ့အတွက်လည်းပဲဟိုတကယ်ပဲအားတွေရခဲ့တယ်တကယ်လည်းပဲဟိုပီတိတွေနဲ့ဟိုကိုယ့်ရဲ့ကျန်းမာခြင်းတွေရတယ်ဟိုစိတ်ချမ်းသာခြင်းတွေလည်းအများကြီးဟိုဟာဖြစ်ဖြစ်ရတယ်ဗျ อืมอืม တကယ်ကိုပီတိတွေအများကြီးဖြစ်ရတယ်ဗျ ဟုတ်ပြီအမြတ်ကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာ ဟုတ် ဆရာကျော်အာတခန်ကန်จานခဝန်ကလပကိုရှူလော update ตัวดิงกันในมีติเตค่ะ update วันตัวตาอุสิวละเตวันตัวตาลอปทองปวันนั่นวันในดักมอ Keimah lei cun ka nei lo. Dr. Bawi van ṭial mi tu kha Pu Thawng Nam nih man van tuah la. Ah, van au lo ko van. Van ma van au ko tu dan chu vaya van i chang biak kua. Biak kua van i chang ning te nu on te ka au ko ne la. Na kei cu nu aw lo ko le ka aw he. Siseh. Van Ṭhapar dollar 100, Pu Cung Chin dollar 50, Pi Par Cuai dollar 100 mah hi vial hi update Takṭha bawi nih a kan kuatmi si. Petu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Zapei benghnak kha Pu Mawi nangmah nih tuah teh keimah tuah a paam. Tuah zia tuah bak ding. Tuzaan bantuk te hna i kut rak sammi a sunglawi khun tuk. Pu Alek hi zeihmanh an kua a kua lo ma ven. Kua lo he. Ah, Pu Alek hi kuat ding mi tal hawl ha a rak hawl ding si. Pu Thawng nang na van nei maw update? Kan nei ve lo kei zong. Cuti si ahcun tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi Pu Kio Luai hi a line an line a ṭhat lo caah a si i an lut an chuak an lut an chuak an aw kan thei kho lo ti bantuk a si peng caah khan line ṭhat deuhnak le dirhmun an i cuh ko zongah a van rel rem lo si lai i thaizan tu ah Dr. Tawk Bawi le Pu Kio Pu Kio Luai tu kha hika hmunhma biaruahnak kan van nei ṭhan hna lai i a donghnak lei ah caan kan hon kalpi ko lai i Pu Van nangmah lei kap ah na chim duhmi um maw na siaherhmi? Siseh aw tawi tein dothlennak kan tuah ka hrawng ai thok ka hrawng hrang te khan ka thinlung ah a rak um tukmi mah lio i kan thok ka hrawng te i cheuhra cheukhat Khrihfabu phaisa cu dothlennak ah a kal awk a si lo a si ko timi i el cuahmah lio hrawnghrang te ah khan ka thinlung ah a rak um tukmi cu nihin ni kan ralkap pawl hna hi Bawipa dawtnak a thei ciami zong an um lai, a thei rih lomi zong an um lai. Hi hna pawl hrimhrim hi a thei rih lomi hna caah hin an pum an nunnak a dih ko a si ah khan cun zeihmanh kha chim awk a um ti lo an thlarau ca kha ruah awk a um ti lo cucaah cun pum a thih hlan ah hin pum kan himnak ding ah hin kan si khawh chung in kan chawva in ṭang u si law pum kan i khamh hnu ah thlarau zong khi a ra ve mi khi a si ti khi ka rak ruahmi a chim zong ka rak chim tawnmi si. Tuchun ah atu i kan hawile pahnih nih an sining an van chim tikah hihi Aizawl te hna an hong phakmi le atu bantukin hliam an tuarmi hi an ca Pathian khuakhan a si ko lo hme maw ti tiang khin ka ruat i i hliam lawng si loin an nunnak kha va dih sehlaw Bawipa dawtnak thei loin khatakhan an va dih ko hnga. Cucaah cun nihin ni ah kan dothlennak ah a tang rihmi kan caan ah hin minung kan pum a him i kan pum a ngan a dam i kan pum kan luat hmasa hnu ah hin thlarau dawtnak zong kha a thei rih lomi nih theih khawhnak caan chance kan neih a si caah he tiah hihi biaknak lei he aho paoh nih kan zuan i hmunkhat te ah kan ṭan i kan pum hrimhrim hi kan khamh hmasa a hau. Kan pum hrimhrim hi kan ven hmasa a hau timi kha nei hna usih law ṭang chin ko hna usih ti kha ka thinlung ah van chuak tuk e te cu ka van chim duhmi si. Siseh law Pabawi kha mah vial si ko. Lawm tuk, kan i lawm tuk. Ah, Pu Thawng teh na chim duhmi um maw? Ai pumoi ka lawm chim duhmi van um ti lo. Ei. Le se se siama siama len siama chi kha nangmah nih tlang van kawm law a donghnak he nanmah lei nih khan pakhat paoh nih a donghnak tha nan kan campiak lai i he kan caan tuzan kan caan cu kan donghter lai i tu thaizan lei tu ah kan ṭhu ṭhan te lai. Nangmah kut ah caan ka van pek i a donghnak zong kha nangmah nih a ṭha na ti ning in van tuah ding in donghnak thlacam kha pakhat khat paoh nih kan campiak te u. Si lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu hika ah Vaurawng Medical Team nih nan kan tuahpiakmi, nan kan zohkhenhmi CRCM hi a ṭhahnem taktak. Amah cu a rianṭuannak hi duhning in a kau lo natein a ṭhahnem taktak ti hi mi zapi zong nih tuzing hin thei rih lomi zong nih nan van theih la ti kha ka zumh. Atu ah khan CRCM i kan i zohkhenh ning hi a ṭha tuk ti hi Kawlte hi cu mi dawtnak hi an thei tuk le a chim hi an thiam tuk, an kan upat tuk, an kan fak tuk. Tuzing ah hin zapi hmai i van ṭhut si pah caah hin anmah zong nih hin chim ding khi an vaivuan le si. An kan chim thiam ning hi khuaruahhar hi si. Amah belte cu vei ah hin Eidin kong le zohkhenhnak kong hi cu an chimmi hi si ko nain kan tlamtlin lonak hi an chim ve lo le Kawlte cu ti hi an ram tuk le ti belte hi cu kan vei kan control ngai hna le kholh kan kholh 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 hi kan thlauh ngai hna le kholh hi a celh bak an celh lo. A si ngai, si ngai. An van kan chim lo mi te kan der thawmnak te kha keimah tein ka van i chim. Ti hi kan caw cawk bak lo le a chiahnak zong kan nei cawk lo. Vai a chiahnak hi um lo cu tipung nganpi hmanh hi hong kan cawk piak hmanh u law a chiahnak hmun hi kan nei lo cu Aizawl cu tet tuk le. Aizawl ti harsat i minung vialte Duhtawk kholhnak ding cawk zong cu fawi ve lo la ti. Fawi lo minung 40 dawh kan deng minung 40 lak hna dawh kan um cu. Mizaw he a umpitu he cun 40 luklak kan um le kholh bak khi ni kholh ngah lo ti bak in kan brik hna le cucu a cel bak he an cel lo an ni cu an dam lo zongah hin kholh bak he an duh cu aw. Aizawl khuasik kik taktak zongah hin zingka thawhka kholh hen duh ko. Cuticun an um ve timi te kha ka van chim duh. Cucun vei ah hin kan amah hi hika i an hong um ah hin an ral hi chia tuk le holh theih lonak hmun i hong phak timi hi hei zum ning an hei zum ning cu an van phak ka hin zaangfak tuk khi an si le ka ti tawn mi hna cu zeihmanh ṭih hlah u sualnak nan tuah lo paohpaoh ahcun zeihmanh ṭih hlah u ti hi hawi hlan cem ah hin ka chimh hmasa cem tawn hna. Ṭih ding pakhat hmanh um lo, lamtlau zong ṭih hlah u, nan duhnak paoh vak u, hohmanh nih an in tlai hna la lo. Kawlram bantuk si lo timi hi thazaang hi kan pek peng hna. Nizan i kan mileng a hong kan leng mi nu nih bia hal hna le zeitin thla mah hi hi nan ral dohnak hi kan kan tei la tiah nan ruat maw ti le ruat e ruah lomi tu a phung si lo. La ti ruah lomi tu a phung si lo kan tei la ti kan ruah caah cun pei kan doh cu an ti le ziah nan thih lengmang ko ṭung an thi timi pei kan hmuh lengmang ko hi nan thih lengmang hna ah hin nan tha chia lo maw a ti hna le chia hlah ṭayoh cia in ṭayoh tiam me an ti le pakhat pa hna bia an van hal i a chimmi cu atu hin na zaw cu amah va si kaw na dam tikah hin teh na tlung la le zeithla na tuah la an ti le ka do ṭhan ko la ti. A cu ti si ahcun nan ral hi tei u law teh nan tei dih tikah teh zeithla na tuah ne la an ti le kan tei dih tikah cun rian um ti lo chungkhar he kan um la le lo ka thlo ko la ti. Le makha a ruahnak kha ṭha ka ti tuk. A cheukhat pawl cu mah hi dothlennak ah hin he an ṭuan bu ah hin atu ah hin toden a rak i ham ciami zong hi kan um cu mu. Kan do kan tei tikah cun mah cu ka ti la makha ka ti la anih khi cu kan senh la lo hei ti bantuk bia a chimmi hna kha kan um pah ngai cu aw le kan ralkap taktak a ral a do taktak mi nih cun kha ruahnak kha an nei bak lo. Atu i todan i ham cianak le dirhmun rak i ngiat cianak lungthin khan nei bak lo. Kan tei la, kan tei khawh cun chungkhar pawcawmnak kan kawl la timi kha an i tinhmi bak si ko le an ruahnak hi ka uar tuk. An ruahnak hi a ṭha tuk. Le mah hi CRCM kan rak dirhmi hi Lai e Kawl e ti loin a zawmi paoh kha tlun inn kha kan pek hna le kan pek hna lo cun lamkam dawh an um la cu aw. Aizawl hna hong phak ah khan pek lo awk khan ṭha lo cu. Laimi nih kan tuahmi si Laimi kan phaisa si ti i Kawlmi hong hlah u ti awk ṭha bak lo. Kala zong vai zong si hna hmanh sehlaw lam pawng i a um ding nak cha cun kan inn chungah hong lut le rawl hong ei kan ti ding khi an si. Cucaah cun kan chim tawlmi hna hi Pathian rian kan ṭuan hi a si ko. Anmah ti na cha le Pathian rian kan ṭuan bak hi a si chih dothlennak rian lawng si lo timi te kha van chim chih ta khi ka duh. Cucun mah hi kan hawile pawl, kan naule pawl hi anmah zong hi ka chimh tawnmi hna cu a biapi ngai in ka chimhmi hna cu mah hi caah hin phaisa a thomi hi Laimi kan si. Kan min zongah hin Chin ti i kan dirh tikah hin Laimi sin lawngah hin bawmh hi kan hal le Laimi phaisa bak in kan in zoh hna timi hi an theihfiannak ding hi ṭha tein ka chimh hna. Le Kawl te nih hin cun an tuaktan ngai khoika an thlan kan zohkhenh timi te hi an tuaktan ngai kanmah Laimi lila tu nih hin zeiset tuak lo hin vaurong he a rian si rua hei ti phun khin a ruatmi khi kan um pa. Ṭha tuk ve kut cu zong cu ṭha tuk ve kut ti. Vaurong he a rian si rua ti i a ruatmi zong he kan um le a cheukhat a hongmi kanmah Laimi lungfim lo molmok deuh pawl nih hin cun hmai hngal ngai le uah feih ngai i a kan hon hnawhmi zong hi an um. Asinatein a zapi kha cu kha bantuk kha an si lo. Tangdor tein le i lawm ngai te hin an um le kan mithmai te hi an kan zoh, an kan ṭihzah. Cucaah cun phaisa a thomi kan mipi zong nih theih ding i ka ruah ka duhmi cu mah hi kan rianṭuannak hi dothlennak lawng si lo, Pathian rianṭuannak a si. Kanmah i kan cawlcanghnak thawng hin Pathian dawtnak hi an theih khawh. Hi hna pahnih zong nih hin an chim ngaimi cu Khrihfami pawl dawtnak nan neih ning mah hi hna nan tuahmi le nan kan zohkhenh ning hi timi hi a biapi ngai hin an ruah. Mah hi kan kan crusade i Pathian bia an theihmi lawng si loin kan cawlcanghnak nih hin Pathian thawngṭha hi a chim ko timi kha van langhter kha ka duh. Amen. A chim ding a tampi cu ka thiam ve lo. Ka hmuhtonmi makha camp i ralkap pawl he kan i pehtlaihnak i kan hmuhtonmi kha si ko. Cucun mileng tete hi ramdang i a hong tlungmi kan hawikom tete hna, nu le pa hruaitu tete hna hi zei kan ti hnga rak kan leng lengmang ko u timi kha van sawm ka duh caan rem ah. A cheukhat nih cun an hon ah hin zeimaw lakphak dinnak te zong pek ding neih ṭung lo i hong len kha kan ningzak an ti le an hong duh lo. Asinain phaisa ken hi a hau lo. Phaisa nan thawh viar cang ko. Nan thawh viar vaurawng ah phaisa nan thawh cio i zohkhenhmi an si ko caah kan zohkhenhmi hna kan inn ah a tlungmi kan inn ah a ummi an si ti lungthin nei in hong u law hong kan leng u. Ramdang a tlungmi tete an hon i mithmai an hmuh hna ah hin anmah zong hi an lung ai lawm, an tha a tho. Nan dam deuh maw, zeitin thla nan zawt ti i thawngpang hong hal te kha si ko, hong kan leng lengmang u timi zong kha hika hin van in sawm hna ka duh. A donghnak tuah cu ka thiam ve lo ee, zeitin thla tuah ning cang. Kha vial kha si ko ee. Donghnak tuah na nau pakhat na nau deuh kha biachim a duh ti hnga maw? Eh. Oh, amah kha. ဟိုအခုလိုအဲ့လိုကျွန်တော်တို့ဒီဟုတ်စိတ်အကြောင်းတွေလည်းအဲ့လိုမျိုးအများကြီးနားလည်ပြီးတော့အခုလိုပြန်ပြီးတော့ပြောပြခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီခုစိတ်အကြောင်းလည်းနားမလည်ရလည်းရှိသေးတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုအများကြီးလည်းအဲ့လိုပြန်ပြီးတော့လေ့လာအောင်မယ်ဟိုပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းကြီးတွေကျွန်တော်ရသလိုပဲအဲ့လိုဒီကမ္ဘာပေါ်ကရှိတဲ့လူတွေအကုန်လုံးလည်းဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းကြီးကိုရကြပါစေ อืมအာမင် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဆရာမအလင်း nangmah nih thla ka cam law kan caan kan donghter ko lai mu. Van le vawlei zeizong vialte cungah nawl a ngei i a kan daw tuktu kan biakmi kan Pathian, Bawipa, na dawtnak, na vel thawngin tuzing caan zongah kan ram dothlennak rian ah ai telmi Vaurawng kan pale hna le Bawipa Aizawl i a ummi CRCM kan nih rual hna zong tluang tein caan kan hman khawh caah na cungah lunglawmhnak bia kan chim. A tang rihmi kan rian hmabak a tangmi vialte zong Bawipa nang nih lam kan hruai in kan dohpi law kan rianṭuannak ah ṭuannak kan hmuh peng khawh nakhnga na Thiang Thlarau in kan umpi ko tiin Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk ee. Thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai. Thaizan cu Pu Kio Luai zong a rak lut kho lai. Cun Dr. Tawk Bawi a si lai. Mizapi kan i tong ṭhan hna lai.